Tau ob hnub no mas sov sov kawg li os, tus me ab no nyob tsis tau li na, ces kuv yuav coj mus da dej kom txias txias nkawd thiaj li kam ua si thiab. Tus kuv coj no yog tus quaj taug tshaj os, nws mas pom kuv mas nws xav kuv puag tas li xwb, hos tus hauv qab ces tau kuv tsis coj los vim nws noog lus xwb, nws tsis tshua nyiam kom kuv puag thiab na yom. Ces tus no los nws ntev ntev ces muab zaum thaj twg los tsis zoo zaum li lauj, lawv los kho mus kho los los kho tsis haum lub no ces yuav tau muab sawv ntsug mas muab da thiab los tsis dhuav li os kuv na. Rau qhov nkawd tsis quaj li na, nkawd mas nyiam dej tshaj plaws li, muab da los nkawd tsis quaj, txhuam koov mus cas los tsis quaj li, mus nkaus li nkawd nyiam nyiam txhuam nkawd li kaus thiab na yom. Xab phaj li no na, nws mas nws yeej nyiam nyiam dej puag thaum nws nyuam qhuav yug los na, da dej los nws twb tsis quaj li na yom. Muab txhuam koov mus no thiab zawv taub hau mus no los nws tsis quaj li, tab sis nws tsis tau txawj ua dej txawv txawv los rau yus, nws tsis txawj los mus kov tus kav dej no. Yog tias nws txawj kov tus kav dej no es nws txawj npuaj tus dej no txawv txawv ces tej zaum kuv yuav tsis zoo muab nws da dej, tab sis nws tsis txawj ua, tseem nyob twj ywm rau kuv txhuam koov li no xwb os, ntxim hlub tiag tiag li os lawm. Kuv niag thaub mas saib nws ob tug me ab no tsis dhuav mas nws nyiam nyiam kawg li os. Kuv los kuv yeej nyiam na, kuv cov me nyuam ces nyiam ob niag me ab no tshaj plaws li, kuv tsum saib ntsoov ib pliag ces lawv muab nyiag mus caij, lawv muab nyiag mus puag ces lawv tsis paub puag na yom. Ces tus no maj da dej heev li thiab lauj, no tam sim caij laub kiag los yuav mus da dej thiab, nws tus niam laus da dej. Ob niag me nyuam khub no nkag los tsis tau hoob nab li, kuv tau kaw qhov rooj tas li xwb, rau qhov txhuam hoob nab tas li, nkag los hauv no ces txawj txhuam hoob nab txawj ntxuav hoob nab tshaj plaws li ob niag me ab no. Cov tshaj me nyuam khub ces niam mus control koj lub qai me nyuam kom muaj zog na, kom koj tau me nyuam khub os. Peb cov peb laj laj yug lawm na, xav yug ib xyoos ob tug no los sau ntawv thiab hu kuv tus xov tooj na, yog koj tus thaub cov kab me nyuam muaj zog, nws pab txiv neej cov kab me nyuam kom muaj zog thiab os. Cov viv ncaus leej twg lub ncauj tsev me nyuam ua pob ua hlwv dej no los kuv muab cov tshuaj pab coj khaub ncaws thiab pab rau tsev me nyuam ua PCOS na. Muaj me nyuam nchuav nchuav, muaj me nyuam hauv plab lawm, me nyuam poob, me nyuam nyob tsis txwm hli, cov tshuaj yuav pab koj lub tsev me nyuam kom sov, kom tus me nyuam nyob txwm hli na, kom koj lub tsev me nyuam. Cov me nyuam ntxhais uas lawv haus dej txias dej khov rau lawv khov ces lawv tsis coj khaub ncaws li lawm, nrug nrug hli. Cov tshuaj no nws pab coj khaub ncaws zoo heev li os. Cov pab rau kom yus cov qai me nyuam siav ntau thiab kom yus lub tsev me nyuam kom sov na. Yug me nyuam coob coob, tsev me nyuam poob qis, nyuam qhuav quas hlau, nyuam qhuav quas ntxeev, kuv tshuav tus tshuaj pab rau lub ncauj tsev me nyuam nqaij siab no na. Cov phooj ywg, koj yog ib tug kws tsis muaj tub no, lawv cov tshuaj muaj tub thiab cov tshuaj pab kom koj muaj ntxhais tuaj txog lawm na. Koj muab ua xyaw nqaij npuas no na, tshwj xeeb los nws muaj tshuaj ntsuab li no xyaw cov tshuaj muaj me nyuam ntxhais ne ces nws yuav muaj ntau yam los sib sau ua ke na. Tshuaj kho ncauj plab thiab yog koj mob ncauj plab noj qoob noj ntsis tsis tau, muaj ntshav siab ntshav qab zib qhov muag tsis pom kev txhawb tau kuv tus tshuaj pab rau ua qaj no los kuv tshuav tus tshuaj zoo ua qaj na. Muab yog tes yog taw ib ce nruj nruj kub kub, kuv muab cov tshuaj zoo mob pob txha tas li na, tshuaj zoo mob raum, zoo mob teeb zig, tshuaj qhov muag pom kev, tshuaj zoo kaus hniav thiab. Koj npau suav phem phem, koj tsis tau luag pw, kuv muaj ib lub tshuaj zoo tau luag pw ntawm no, leej twg xav tau hu kuv.